Ullumi maajip tallimaat Danmarkip tyskinit aniguisitaanera pivoq ukiut 77-it matuma siornagut. Tamanna nunatta ineriartorneranut aamma sunniuteqarpoq sammissavarpullu. Nanortallip eqqaani sapaatiumut nannuttoqarmat ilumut nuannattunnguaqarsimavoq. Nuummi arnat angutillu assammik arsarlutik pissartanngorniunnerat aallartereerpoq. Pulaartoqarluta aamma taanna sammiumaarparput. Sapaatip akunnera 18 aamma sammisassatsinnik ilaavoq. Ataatsimoorfiit peqqinnartut Ukkatarineqarfiat. Unnuk mannalu pulaartorput siulleq aajuna. Ilinniagartooq Kent Marianne Jensen. Oqaluttuarisaanitsinni maajip ulluisa tallimaat qanoq pingaaruteqartigaa? Tassa soorunalimi sutigut tamatigut, piffinni tamatigut, sorsunnersuup naanera sumiikkaluartorluunniit pingaaruteqarpoq aamma uatsinnut pingaaruteqartuassooq. Taassuma saniatigut nunatta isaani isigalugu sorsunnersuup naanera 5 taanna ersiutaavoq Hansadip tikinnerani 1721-minngaanniit nunarput matoqqatinneqarnikuulluni. Taava sorsunnersuup naaneraninngaanniit pissutsit siunissami allanngorluinnartussanut nunarput appakaappoq tassani. Pissanganaq. Taakkua itisilerlugit sammiumaarpagut. Pulaartorput tassa itisiliisillugu oqaloqatigissavarput erniinnannguaq, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Marianne Jensen, tassa 1950 tungaanut nunarput Danmarkimit nunasiaataalluni matoqqatitaavoq, aatsaannguaq tassa soorlu oqartutit. Kisianni sorsunnersuup aappaata naanera, imaluunniit sorsunnersuup aappaa allanngortitsivoq. Qanormitaava allanngortoqarami nunatsinni? Uani erseqqissaatigilaassavara una matoqqanerani nunanut, nunasiaataasunut allanut naleqqiulluta allaat nunarput matoqqatinneqarnerusimasutulluunniit oqaatigineqarsinnaavoq. Siullermik arfanniartarsimasut nunatsinnut Hollandimiunerusut 1739-mi anisitaasutut oqaatigineqarsinnaapput, piffissami tassani imaattoq una Jakob Severini Ilulissat avataani arfannianik qamutilersuullutik aporaanneranni arfanniat tunniutiinnarput taakkualu umiarsuit tigusarineqarlutik. Taamaalillutillu taakkua arfanniat nunatsinnut tikittarnerat kipivoq. Taava aappassaanik 1976-imi KGH pilersinneqareerneratigut piumasaqaataalerpoq nunatsinnut iserniartut aatsaat akuersissummik takutitsillutik isersinnaasut. Taamaalilluni suli 1976. Suu, 1776. 1700, aap, suli aap. Tassani nunarput matoqqatinneqarnerulerpoq. Aap. Tamannalu aatsaat kipivoq sorsunnersuup naanerani. Tassani 9. april 1940 tiguaareersorlu nunarput USA-mi pilersorneqalerami kingunitsianngualu USA-mi, utoqqatserpunga, sorsunnersuaq aallartimmat. Aap. Tassani ammaaneq aallartippoq. Nunarput Danmarkimi Tysklandiminngaanniit tiguarneqarmat nunarput USA-miit pilersorneqalermat. Taassumalu aamma kingunitsiannguaq USA Canadalu nunatsinni sinniisoqarfeqalerlutik. Taavalu taassuma kingorna aamma nunatsinni innuttaasut isaat oqarsinnaavagut avammut ammarneqarput. Nunarput annertunerujussuarmik nunani allani niveqateqalerpoq. Nunarput avammut malinnaalerpoq, pisunik malinnaalerpoq, taamaattoqarsimanngikkaluartoq radiut amerlimmata, aammalu nutaarsiassat nivinngaavini nivinngarneqarlutik atuarneqarsinnaalermata. Kalaallit nunani allaninngaanniit, USA-minngaanniit, Canadaminngaanniit nioqqutissanik allatsitsisinnaalerput. tunissassiat amerlasoorpassuit nioqqutigineqalerput. Taamaalillutik nunatsinni allaat atugarissaarnerullutillu aamma tassani atorfilittat aningaasarsiat aamma qaffakkamik. Taamaalillutik aammalu ilanngullugu oqaatigisariaqarpara landsrådit sunniuteqarnerat aamma annertunerulerpoq, toqqaannartumik landsrådit taakkua marluk kattullugit ataatsimiit sinneqartaramik pingasoriarlutik sorsunnersuup ingerlanerani. Taamaalillutik kalaallit sorsunnersuup ingerlanerani pissutsit kalaallinut tunngasut allanngorluinnarput matoqqaneraninngaanniit. Taamaattumik uummarneq, ammaqqilerneq, immaqa pissutigalugu aniguisitaanerup ullua aamma nunatsinni nalliussineqarpoq annertuumik. Suu, tassa taanna immaqa kisiat pissutiginagu kisianni aamma sorsunnersuup nalaani USA nunatsinni annertuumik tassami ersittumik tamaaniippoq. Taavalu tamatuma nalaani nunatsinni Naalakkap, kisermaassilluni Naalakkap Eske Brunip isumagiuarsimavaa nunatsinni innuttaasut USA-mut qanillivallaarnatik kisianni Danmarkimut atanertik uummatimmioriuassagaat. Aap. Tamannalu aamma iluatsilluarsimasutut misiginarpoq tassami assersuutigalugu kalaallit Danmarkimi atugarliortut nalligalugit katersuisitsisarsimapput aningaasanik ikiuiniarlutik. Ataasiarlutik ikiuinermi katersuiniarsimapput 180.000 kroner sinnerlugit taakkua nassiullugit. Taamaalillutik aamma ilanngullutik aniguisitaammata nuannapput soorunalimi aamma ilanngullugu siunissamut suleqatigiilluni nunap ineriartornissaa neriuutigalugu ilanngullugu isumalluarfigalugu. Aap. Tassa erniinnannguaq uterfigissavarput taanna eqqartugarput, tassa massakkut kingumut qivialaassagatta qiviareersorsuulluta. Kisianni isiginnaagassannguamik takutitseqqaalaassagatta, sorsunnersuup aappaa tassa aallartimmat Danmarkimut attavik kipineqarpoq. Aamma sorsunnersuup aappaa aallartimmat nunatsinni pilersuineq allanngorluinnarpoq. Amerikamiummi akuulermata silarsuaq nutaaq ammaanneqarpoq. 9. april 1940 ulloq aliasuffiuvoq. Danmarkimi tyskinit tiguagaavoq. Tusagaq nuanniitsoq kalaallit akornanni ernumanermik pilersitsivoq. Nuna anaanatut isigisaq, misigissutsitigut ataffigisaq nunamillu pilersuisuusoq tiguarneqarpoq. Atuagagdliutini aaqqissuisuusimasoq Jørgen Fleischer Juuluaraq taamanikkut Danmarki tiguarneqarmat 15-inik ukioqarpoq, Aasiannilu efterskolemiilluni. Tassa isumaliorpugut qanormita taava pissaagut ilaa, tassami taamanikkut Danmarki tunaartaalluinnaratsigu ilaa, tassanngaanniit pilersorneqaratta ilaa, qanoq iliussaagut, tassa apeqqut taanna tassa taamanikkut tamani saqqummerpoq. Nuummi qitiusumik allattoqarfiliortoqarpoq niuernermut, peqqinnissamut, ilagiinnut atuartitaanermullu tunngasutigut isumaginniffiusussamik. Malunnartorujussuuvoq Amerikaminngaanniit nioqqutissani pilersorneqalerneq, ila nioqqutissat takunngisaannakkagut taamanikkut takkussormata. Tassa appelsiinat banaanillu ila tamakku takusimanngisaannaqqinnaakkagut tikiussorput, nioqqutissallu allat eqqumiitsorujussuit nutaarluinnaqqeqqinnaat. Katalogersuit tikittarput, issusorujorujussuit qalipaatigissagaannik pilerinarsaakkanik inuttallit. Aap, pisiassat allaanerit pineqarsinnaanngorput. Kalaallit paasivaat avataani allamik silarsuaqartoq. Aammamia quianartortaqartarsimavoq. Oqaluttuat ilagivaat katalogit atorlugit allatsitsinermi arnat pilerinarluinnartut toqqarneqartarsimasut, tikilissappulli arnat iluatigut atisaat kisimik arnartaqanngitsut. Aalisakkat, savat, puisinit teriannissanillu ameerutit isertitsissutaalluarput. Savaateqarneq annertuseriangaatsiarpoq. 1940-milu savat 3900-usut ukiut sisamat qaangiunnerini 6500-nngorsimapput. Saarullinnik tunisassiorneq annertuseriaqaaq aatsaallu taamak puisip orsuanik amiinillu tunisisoqartigilerpoq. Ataatsimut isigalugu nunatsinni sorsunnersuup nalaa inuussutissarsiornikkut siuariarfiuvoq. Peqatigisaanik kaaviiaartitat annertuseriarlutik. Ukiut tallimat ingerlaneranni pisiniarfiit kaaviiaartitaat 3 millioner koruuniniit 5 millioner koruuninut annertuseriarput. Ukiuni tallimani Danmark tyskinik tiguagaaqqareerluni 5. maj 1945 aniguisitaavoq. Nunatsinnilu inuit nuannattunnguupput. Kunngerput asasarput uummatitta ilunngaanniit pilluaqquarput. Grønland kingumut Danmarkimut ataqqilerpoq. Qutsavigaarput ulluni ajornartorsiorfitsinni puiunngisaannarmatigut. Ullut neriulluarnartullit danskit uagullu inuit siunitsinni nalliukkiartulissasut iserfigaagut. Persuarsiorsimapput taamani. Ja. Uterfigeqqeriarutsigu taanna illit specialiliat. Qulequtsersimagakku una kalaallisut immaqa imattaasinnaasarput. Nunasiaataasimanerup kingunerisa eqqugaat imaluunniit ajornartorsiutit nammineq pilersitat. Ila taama qulequtsersimavat. Malunnarporlu aamma kalaallimit allagaasimasut. Soorlu iluaqutit, ineriartornitsinni iluaqutit. Kisianni aamma immaqa ajortuusinnaasut imaluunniit qanoq taassagaluarnerpagut kalaaliulluni ilisarnartut aamma ilanngussimagakkit. Ilaatigullu aamma naggasiinini ima allakkavit. Aaqqissuussineq nutaaq, nyordningen, 50-it kingorna taanna pisoq. Peqqissutsik sanaartornikkut, inuuniarnermut atukkatigut, ilinniartitaanikkut, allatigullu annertuumik siuariarfiusimavoq. Kisianni aamma kalaallip tarninganut annersitsisimalluni. Taanna ilanngussimagakku. Taanna tarnerup ikilerneqarsimanera piissagutsigu, qaangissagutsigu kalaallisut qanoruna iliortariaqartugut. Tassa isumaqarpunga qaangissagutsigu paaseqqaartariaqarparput sorlaajuna sumiissimasoq. Qanoruna pisoqarsimasoq. Nassuiarneqarluta. Massakkut ila erfattutut, sattattutut pigutta angusaqarsinnaanerput isumaqarpunga killeqartoq. Kisiannili oqaluttuarisaanitsinni qanorpiaruna pisoqarsimasoq. Taannartaa uanga paasiniarniarlugu specialera allassimavara. Soorunami nutaanngorsaanerup nalaa tamaat pisoqarfiutigisoq allaaserisinnaanngilara misissorlugulu. Taamaattumik 1950-iminngaanniit 60-it tungaanut sanaartornerup tungaa taannartaa misissorpara. Tassanilu kalaallit qanoq landsrådit qanoq aamma annertutigisumik peqataatinneqarsimanersut, akuutinneqarsimanersut ilanngullugu misissorlugu. Taakkua misissukkakka pingasunik immikkoortortaqarput, siullermik sanaartornerup tungaatigut aqutsineq soorlu GTU pilersikkiartuaarnera qanoq pisimava. Aappaattut sanaartugassat kiap aalajangertarpai. Pingajussaattullu sanaartugassatut aalajangikkat kiap suliarivai, kia kikkut sanappat. Ja. Tassa taakkunanilu ilanngullugu misissorsimavara landsrådit. Kikkummitaava taava aalajangertarsimavaat? Ima, ja, taanna tikissava. Ja. Landsrådit qanoq sunniuteqarsimatiginersut aamma aperineqartarsimanersut. Misissuininni paasivara taakkunani misissukkanni pingasuni. Landsrådi minnerpaannguamilluunniit sunniuteqarsimanngitsoq, tusaaniarneqarsimanngitsoq. Taannartaa ilanngullugu tupaallaatigilaarpara annikingaarmat, imaluunniit soqanngingaarmat. Landsrådi, ja, namminneerlutik saaffiginnittaraluarput, sorsunnersuup kingorna eqeersimaarlutik piumassusermik ulikkaarlutik sulileramik, qinigaallutik nutaatut innuttaasunik qinerneqarlutik. Kisianni tassa apuussaqartaraluarlutik tusaaniarneqanngivipput. Taannartaa soorunalimi taamaalillunga uppernarsaatissaqartilerpara una oqartarneq kalaallinngooq nutaanngorsaanerup nalaani isiginnaartuuinnarput. Taanna uppernarsivara ilumut. Uppernarsivat, ilumoorpoq. Ilumoorpoq ukua misissukkama tungaasigut. Soorunami aamma allat isikkoqarsinnaapput. Aamma uani ikilerneqarnermut tunngatillugu oqaatigerusuppara soorlu 1950-ikkut naajartuaarneranni inuusuttut piniartunngorusunngitsut, taakkuami tassa pineqarnikuugami piniartut puisinnik pisaqassapput ima. Aap. Ilinniartitaanerit tamakku aaqqissuussaasumik suli peqannginnami. Landsrådit piumasarigaluarpaa aallaqqaataaniilli ilinniartitaalissasut aammalu nunatsinni innuttaasut nutaanngorsaanermi peqataassasut, suleqataassasut minnerunngitsumik inuusuttut. Lærlingeuddannelselu taanna aallaqqaataaniilli kissaatigalugu. Kisianni kiisa tassa 1950 naajartulerpoq. Suli tamakkua ilinniarneri suulluunniit pilersinneqarnikuunngitsut. Inuusuttullu piniartunngorusunngitsut. Suliffissaqaratik, ilinniarfissaqaratik, tarfillutik, taasimaginnartutut suu, taagugaat suu, taamani. Suu, ja, pinerlunniakkuuttalerlusi pisut. Aammalu taavalu taakkua aamma nunatsinni landsrådininngaanniit iliuuseqarfiit eqquneqaraluarput. Kisiannili taamaattoqanngilaq, Danmarkiminngaanniit isumaqartoqarmat nutaanngorsaanerujussuaq, sanaartupiloornerujussuaq ukiulinnguit qaangiuppata naammassippat pissutsit soorlu inissaminnut toqqikkumaartut. Kisianni taamaalilluni nalunngilarput aamma suneqanngikkunik annertusiartuinnartartut. Kalaallit politikerit aammalumi kalaallit allat nutaanngorsaanerup nalaani ingerlanneqarneranut pakatserrapput, tusaaniarneqannginnamik aammalu ersiutaasa ilaat uaniipput 1960-imut killikkatta misissuaat tassunga killikkami. Taamanikkut imigassamik angerlarsimaffinnik imatut tajuarmisitsisarneq annerusumik atugaanngilaq. Aap. Aammalu soorlu ajornartorsiutigisatta ilaat massakkut imminortarneri taamanikkut takussaanngillat, qaqutigerujussuaq takkuttarput. Kisianni tassa 1960-ip ingerlanerani tamakku sukkasoorujussuarmik qaffariartuaalerput. Aamma ilaatigut tamakkua immaqa innuttaasut akuutinneqannginnerminnut pakatsinerannut takussutissaasunut ilaasorivakka. Aap. Tassa kalaallit danskillu naligiinnerunissaat, naligiinnerunissamik oqalunneq taanna aamma eqqaavat, taamani sorsunnersuup nalaani kalaallit eqeeruttormata takutillugulu pisinnaasorsuulluta. Taamatut oqaraanni. Tamakkuninnga oqaloreerlutik oqarsinnaanerluta ulloq manna tikillugu ukiut 77 qaangiutereersullu sorsunnersuup aappaata naaneraninngaanniit. Suli eqqartorparput taanna naligiinnerunissaq. Sulilu nikissimanata imaluunniit ersertoqarpa? Uanga taakkua misissuinnut uani ilaanngillat kisianni soorunalimi innuttaasutut pissutsit malinnaasutut oqaatigisinnaavara suli annertuumik suliassaqarpugut aammalu minnerunngitsumik taamanikkut pisimasut kalitaasa katsorsarnissaanut allatulli ingerlariaqqinnissatsinnut aqqutissiuussinissaq taanna pisariaqarluarluinnarpoq. Kalaallit nukittuut taakkua qangarsuarli nukittuunikuusut pilerseqqissagutsigit inuiaqatigiit nukittuut. Ikioqatigiittut ataatsimoorlutik angusaqarusuttut. Isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartoq oqaluttuarisaanitsinni nassuiaatissartai paasigutsigit tassanngaanniillu qanoq ingerlariaqqissinnaalluta immaqa aqqutissiuunneqarsinnaalluta. Ilaatigut soqutiginartutut naliliiffigaat tassani specialilianni, qanoq nunat tamalaat isaannik isigalugu. Nunatta nunasiaataasimanerup kingorna ineriartorsimanera. Misissorneqassasoq imaluunniit takulaarneqassasoq. Soormi taava? Tassa apeqqut kingulliusariaqassaaq. Uani nunasiaataasimanermut eqqartuigaangatta tassani Danmarki nunarpullu taanna ila eqqarsaatigisarparput. Taamaalillunilu aamma immaqa oqaloqatigiinniarnerput, paaseqatigiinniarnerput ilaatigut immaqa akornuserneqarsinnaasarput misigissutsit qaffakaasangaarmat taakku tikinneqaraangata. Kisiannili tamakku misissorlugit paasinarsivoq, nunasiaateqarsimasut, nunasiaataasimasullu allat atugaat nunatsinni massakkut ajornartorsiutitsinnut assingusorujussuupput. Sooruna taamaattoq? Taamaattumik Pissutsit assigiissuteqartupilussuupput nunasiaataasimasuni allani nunatsinnilu pissutsini. Taamaalilluni isumaqarpunga taakkua aamma isiginiarnerisigut, immaqa ukua qanittut pivallaarnerit avammut isigilaarluni. Misigissutsit qimannerulaarlugit pissutsit ilumut qanoq issimasunuku aammalu sooruna taamatut kinguneqarsimasut uatsinnuinnaanngitsoq kisianni aamma nunasiaataasimasut allarpassuarnut. Taamaalilluta nassuiaatissarsineq isumaqarpunga aamma aqqutissiuusisartoq ingerlariaqqinnissamut. Soqutiginaraluassusia Marianne Jensen, qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, assut soqutiginarput eqqartukkatit, qujanaq. Taava sammisamut allamut saattussanngorpugut. Nanortallip eqqaani sapaatiummat maajip aallaqqaataani nannuttoq aalisartut piniartullu 27 ukiulik Steen Jensen maani toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Hallo Stine. Nannuttussanngorlutit sunaaffa? Sianerfigineqarputit avataaniillutit ilaa. Qanoruna sianertoq oqarsimasoq? Ullaakkut amuareerlunga Narsami ulloq qeqqalersoq tikillugu Nanortalimminngaanniit sianerfigineqarpunga nanorsuaq toqukkiarteqqullugu. Taava eqqarsaqqaarujussuariarlunga. Nanortalimminngaanniit sianertut. Ja, Nanortalimmi, ja. Taava eqqarsaqqaarujussuariarlunga immaqa 15 minut iluanni benziinaarniarfillu matoqqasoq. Kammami ikioramik benziinamik kujammukapallappunga. Pissanganarsimassaaq tassami Narsaminngaanniit Nanortallip eqqaanut ungasilaartukasiuvoq. Pissanganarsimassaaq piffissaq taassuma iluani allap nanoq pisarissaneraa imaluunniit? Tassa allippaa uaqqukkatsigit raatiukkut oqarpallakkami Narsarmiillu Qaqortormiillu ornippalikkaat. Ingattami tassani pissanganerulerama. Aa. Taava qalitaat silami qaangereerlugu suli ingattartumik pissanganeraluttuinnarlunga. Aa, qanorpiaq eqqarsarpit? Ilumut pisarissanerlugu? Ee. Tassa pisarissanerlugu tassani aqqussuaq takinermi. Aa, ilumut takigami. Ja. Kisianni aqqutigissaarpa? Sikoqanngilaq imatut. Suami sikoqalaarpoq kisianni soqutaarpianngitsoq. Taava apuupputit. Takugakku qanoq eqqarsarpit? Qanoq misigivit nanoq takugakku? Nanoq aatsaat takigama uumasumik. Alutoreqqaarpara. Ja. Soorunalimi assilivarama marloriaraq. Immami aqqariartigalugimmat nunamiinnerani aallaappallappoq. Aa, nå, aqqariartungajalersoq isigisinnaallugu. Ja. Aa. Taava aallaavat ataasiaannarlugu. Ja, siita qungasiasiga aallaavara. Aa, aa. Taava tassa toquppat. Qanoq ippa illiulluni sapaatiup taamaalinerani? Tassa misigissut nuanneqaaq. Kisianni misigissut nuannersupilussuuvoq uannut tassani nannukkama. Nuannersorujussuuvoq. Ja. Ukiut sisamat aalisartuullutillu piniartuusimavutit, taama paasivara ilaa. Ja, ja. Nannunnissat takorloortarsimaviuk? Aa, nannunnissaq takorloornikuunngilara. Takorloornikuunngisaannarpara nannunnissaq. Aa, ja. Ja. So, ingalluni, tassami makkua Avanersuarmi Tunumi tassa tusartakkagut ilaa pisaqartartut. Tamakkua ilagilerlugit immaqa taama oqaraanni. Pikkunarsimassaaq. Taava pikkunaqaaq, nuanneqaaq nannulluni. Aamma ataatama sinnatsiaq eqqiikkami. Sunaaffa sinnatserinikuusimagaanga nannussallunga. Oo. Ja. Oo. Tassa taanna eqqumiitilaarami. Ja. Tupinnaq. Ja. Ja. Aap, ataatat ajunngila? Ilaana, ja, ajunngilaq, nuannaaqaaq. Ja. Aamma ataata imatut cruiserigakku. Aa, taamatut. Ja. Okay. Tassa sinnattunik eqqarsaatigisimassavaa. Ja. Ja. Taava, nannukkavit qanoq misigivit? Nannukkama tassa eqqarsaatersiuk tassa pisareerusutarpoq pisarivara. Nanoq. Nuanneqaaq. Qanorluunniit oqaluttuarissanerluunniit nalunaarpoq. Aa. Ai. Qanormi suisiummi tassa aajuna saassinni toqungasorsuaq. Suisiuk. Taava assilaartilaariarlunga. Umiatsiaaqqamik ikeriarlugu aamma avannamukaqqippugut Narsamut. Aa. Taava Narsamut qaqikkiarlugu eqqatsinni pilakkiartorparput. Aa. Inuit tusaamavaat nannussimasutit tikikkavit? Tassa tusarappaat, ja. Taava aamma nannuffinninngaanniit aalalerama Nanortalimmiit eqqaqqugaminnga. Nannuffimma eqqaani eqqariarlunga ja angerlamut tikiliivikkuma aamma eqqassallunga. Aa. Taamaaliorput soorunami. Ja, aamma Narsamut tikilerama eqqarpunga. Inoqarpa? Inuusuppat? Ja. Nuannaarpoq. Horaartuutinngillat. Tassa nuannaaqaaq. Aa. Taava tassa ullumi oqaloqatigiikkatta oqarputit assut pualasimasoq. Ja. Nanoq taanna. Neqaat suisiuk? Neqaat inuit amerlanerit pisiarivaat. Uanga quttoraanaa toqqorpara. Aa. Ja. Sumut atussaviuk? Aa, ovnikkoorlugu misilikkumaarakku. Aa. Tusaamanarpoq imaattoq, nannup neqaa sivisoorsuarmik uutassaasoq. Aamma taanna tusaamaviuk illit? Tassa tusaamasarpara taama oqartartut kisianni nannussiniartoq ippassaq tassa sapaatip oqarpoq 2 tiimiinnarlugu igasassaasarpoq. Nå. Nalunaarnermi soorlu oqaasii eqqiutissanersoq, ja, sivisuumik iruulluguliin immaqaluunniit 2 tiimi. Ja. Nanutorneqarnani nalunalaarnermi. Amiami suiuk, sussaviuk? Amia natersualiarissavara. Aa. Ullumi qassappara. Suiuk? Qassappara. Aa, okay. Aa, aa, ja. Tassa qassakkiarlugu Great Greenlandimi kaakimaarpara suliaritissakka aamma taqqavani. Aa. Kusanarpa amia? Ilaana kusanaqaaq. Torrak. Qujanassusia, pilluaqqigillu, Steen Jensen. Qujanarsuaq. Ja. Qujanarlu, taamatut toqqaannartumik attavigisinnaagatsigit. Taama, ja, nuannertigisumik oqaluttuarsinnaagavit, qujanaq. Ja. Uangattaaq qujanarsuaq. Ja. Ajunnginniarisi. Ilissilu. Haluukkut, timersornerup silarsuaani saassaagut, tikilluaqqussavassi pulaartukka tulliit uku, tassa GSS-imi arsartartoq Andrea Heilmann, tikilluarit. Qujanaq. Taavalu aamma Paarisap pisortaa Tina Evaldsen, tikilluarit aamma illit. Qujan. Ingerlannginnitsinni nanutornikuuisi ilissi? Uangaanngitsoq, misilinnikuunngilara. Okay. Aa. Uanga Kullorsuarmiillunga nannussimasoq. Neqiminermi pisiffiginikuugaluarpara angerlaaniarlugu aappara eqqarsarlunga taassuma igassavaa kisianni narrugimmagu ilaquttannut tunniunnikuuara. Aa. Suu. Nanutorusunnginnami. Aa. Taava tassa ilaquttama allat neriinnarpaat. Uanga Tunumi ima Denisikkunni nannuneqaaq ooqattaarnikuuara. Mamaqaaq assorujussuaq. Kisianni soorlu puisip neqaani ila assersuunneqarsinnaanani. Nå, timersorneq Andrea. Maannamut angusassat qanoq ippat, tassa GM, nunatsinni pissartanngorniunnerit angutit arnallu pissartanngorniunnerat Nuummi aallartikkamik. Illit GSS-imi arsaqataasarlutit. Maannamut angusasi qanoq ippat? Ippassaq unammineq siulleq ingerlapparput K33-mut. Ajugaavugut, aqagulu aamma unammeqqissalluta Iligiinnut. Massakkumut tassa unammineq ataaseq. Aap. Unamminikuuarput. Ajugaallusilu. Ajugaalluta, aap. Aap. Qanoq ippa angusarsi soorunami naammagiinnarnagu nuannaarutigissavat? Ja, soorunalimi nuannaarutigivarput, anguniaratsigu finalimut angutissalluta. Taava una unammineq siulleq pissanganartuaannarami GM aallartikkaangat, ingammik unammisagut uku nalullugu kikkuunersut, qanoq arsariartaasaqarnersut pissanganikuuvugut, ajugaagattalu assut nuannaarluta. Utoqqatsippunga kampi taanna imaluunniit unamminersi taanna takusimannginnakku, qasserpisi? Måli arlallit ajugaavugut, eqqaamarpianngilaraluunniit qassernerluta. Okay, arlallit. Arlallit, aa. Torrak, aa. Imaattoq, Tina, illit sapaatip akunnerata 18-imut atatillugu apersortussaavatit. Kisianni ilanngutilaarallarlara, illit timersorneq qanoq ingerlatsigaajuk? Ulluinnarni arpallungalu timersortarpunga, kisianni inuusuttuaraallunga håndboldernikoorujussuuvunga GM-ertarlungalu. Taamaammat nuannertorujussuuvoq tamakku isiginnaassallugit aamma. Malinnaavit ukununnga? Suli malinnaarujussuanngilanga, kisianni nalunngilara arsaattut, kisianni malinnaaffigalugit aamma nuannarisarpara. Aap. Tassa ukiut kingulliit marluk corona pititsinikuunngaarmat Nuummi massakkut pissartanngorniunnermi qanermik assiaqutit peerput, isiginnaarsinnaasut soorlu killilersorneqarnerat atorunnaarpoq. Qanoq aallartikkassi tamanna malunnaataava? Assut malunnaataaqaaq. Alianaak isiginnaartorpassuaqartoq, nilliasut isiginnaartut, torrallaagaangamik arsartut nuannaatsattut. Alianaaqaaq, nuanneqaaq. Aap. Qanormi corona nalaani sungiusarnissaq qanoq issimava? Ajornakusoornarpoq corona nalaani sungiusarnissaq. Kisianni nammineq piumassutsitsinnik angerlarsimaffitsinni sungiusartarsimavugut, halli matoqqagaluartut, nukkassartarfiit matoqqagaluartut. Pisinnaasarput tamaat holdeqatigiilluta sungiusartarsimavugut. Qujanassusia. Tassa uterfigeqqikkumaarpassi ilissi massakkut ilanngutassiamik takusaqassagatta. Angutimmarik, tassa inuusuttut U20 nunanut allanut unammisartoqalertussanngorput. Maannamut pilersaarutit maannamiit qanoq ippat? Tassa una qaammat, qaammatillu tullia samlingertoqassaaq, taava juulip naalernerani unngutsisarpoq. Unammigiartussaassapput. Toqqaaniarneq qanoq ingerlava? Tassa massakkut siulleq arlalisuarnik toqqaanikuuvugut aamma uku inuusuttortaqarnerulaarput, taava aamma taakku misigissuseq misiliassammat massakkut taava qanoq misigilaarlugu takulaarlugu qanoq innersoq. Kisianni immaqa tassami siulliit inissikannertutut oqaatigineqarsinnaavoq, kisianni aamma soorunami sungiusarneq takoqqaassavagut qanoq innersut. Toqqagassaqarniarneq eqqarsaatigalugu qanoq inissisimavit, tassa inuusuttut pissartanngorniutereerput, maannalu aamma Nuummi pissartanngorniuttoqarnerani inersimasuni inuusuttut arlallit aamma periarfissinneqarlutik. Tassa uku U20 malinnaanitsinni takujoortarpagut kikkut piukkunnarnersut. Piukkunnartunik ulikkaarpoq, taamaallaat immaqa uku arsariaassissarput sartikkillu taakku immersornissaat pingaarnerpaanngussaaq. Uku håndbolderiaatsikkut imatut nikerujussuartariaqanngillat, taamaallaat qarasarsorneq taakku amigaataasut malunnarpoq, taakku taamaammat immersorniarsarissavagut, taava immaqa siunissami angutinut piareerniassammat aamma. Ukua misigisassaat qanormita siulissamut pingaaruteqartigissavat, illit aamma nammineerlutit misiginikuuat inuusuttuaqqani nunanut allanut unammisartuniillutit? Tassa soorunami qanoq piumassuseq annertoorujussuarmik qanoq tunisisarpoq. Uagut soorlu U18-inik ilaariarluta U21-nik aamma ilaanikuuvugut. Una allaanerussutigilaarpoq immaqa uku amerlanerpaartaat ilaanikuunngillat angutini. Uagut angutini ilaalereeriarluta U21-nik ilaanikuuvugut, taanna Ajornarnikuunngilara. Taamaammat uku pissanganarpoq unammiartoqqaalerunik qanoq ikkumaarnersut. Kisianni piareersarluarumaarpagut taava. Misilittakkavut tunniussarsuarlugit taanna. Ajornavianngitsoq naatsorsuutigaara. Sakkortussuseq qanoq ittoq angusinnaassagunarpisiuk uku toqqagassasi eqqarsaatigalugit? Holdi ajunngitsorujussuusinnaavoq. Uku uui amerlanersaat akiulluartarput nukitigut soorunami inerisagassaapput kisianni sukkassuseq arsariaaseq pigerrappaat. Taamaallaat immaqa nukitigut taanna suliassaq annerpaartaassaaq taavalu taktikki qanoq inissinnissaa. Eqqarsaatigalugu tassa taamatut nunarput qimallugu unammiartoqqaarnermi eqqarsartaatsikkut qanoq ittarpa? Soorunami uangattaaq Danmarkimeerlunga misilittalerpara. Taanna kisianni Danmarkimut nuulluni aamma taktikki ila maani soorlu mannartorujussuusarpugut kisianni massakkut ukiut kingulliit takkukkiartorusaarpoq. Kisianni suli håndboldi nutarsarnerusinnaavoq tamakku aamma taava takussaanerulissapput. Taamaammat misilissavaat aamma qanoq piareersarluarumaarpagut taakku piareersimaffiginissaat. Uku kalaallit unammiartortussat unammiumaagassaat nunat allat qanoq ilisimasaqarfigitigivisigit? Ilisimasaqarfigivallaanngilagut uku inuusuttortai. Kisianni inersimasortai unammisareerpagut aamma imatorsuuneq ajorput. Taava kisianni pissanganarpoq inuusuttortai qanoq issanersut. Uku soorunami Cuba immaqa inuusuttortai qanoq innarput. Naapinnikuunngisaannarpagut inuusuttunik inersimasunut taamaallaat. Taava Mexico tupaallatsitsisinnaapput aamma kisianni sinneri qanoq nalunarput qanoq sungiusartigisimanersoq qanoq håndbold siuariarsimatiginersoq kisianni siuarsimalerulaartutut immaqa oqarsinnaavugut maani. Taava tassa taakku aallarumaartussat nunatsinninngaanniit, taakku qaqugu toqqassavisigimita? Tassa samlingi uku tulliuttut takussavarput kikkut piareersimanerpaanersut. Taava ullumi allaffigiortornikuuakka imaluunniit gruppimut allappakka kikkut brutotruppimut ilaanersut, taava kikkut piareersimanersut. Taava tulliani takussavarput qanoq amerlatigiumaarnersut. Massakkut 28-erpagut sungiusaqataassapput, taava takussavarput tulliani ikililaassanersut imaluunniit taamaaginnassanersut. Kisianni naatsorsuutigissagunnarsivarput 16-init immaqa toqqaarnissaa. Ingerlalluarisi. Qujan. Tassa aasamut angutit inersimasut VM-imut anguniunnissaat pillugu. Nunani allanullu unammisartunik kinguariit tulliit piareersarniarlugit U20-nik taaneqartartut nunani allanut unammisartoqalernissaq pillugu, tassa taakku pillugit Noah Mølgaardip apersorpaa taakkuninnga sungiusaasussaq. Angutit Marek Kreutzmann. Ilissi qanoq eqqarsarpisi? Andrea, pilerinarpa nunani allanut unammisartuussalluni? Tassa taanna pilerinarnerpaaq, anguniagaq annerpaaq maani nunatsinni. Nunani allani unammisartuunissaq. Neriuppunga uku inuusuttuaqqat toqqagaasussat sukataarumaartut. Misigisassat puiunaatsoq tassa misigisussanngorpaat. Nuannersorujussuuvoq, ulloq manna tikillugu uanga angalasarnikuuvunga imaat nunani allani unammisartuullunga. Nalunngilara misigissuseq qanoq innersoq. Neriuppunga sukataarujussuarumaartut. Puiunaatsunik misigisaqarumaartut. Aappi. Tina, aamma illit taama sukataartigissagaluarpit? Ilassagaluarpit? Ilassagaluarpit, taama nuannertigisoq. Ingammik taanna ataatsimoorluni angorusutaa angullugu taavalu allanik misigisaqarluni taanna tulluusimaarnassaqigami aamma, misigisaqarneq taamatut, allanillu nunanik unammiseriaatsillu assigiinngitsut misilittarlugit ila nuannissaqigami. Aappi. Sukataarujussuassagaluarpunga uangaasuuvoq. Andrea, nunani allaniilluni, qanoq horaartortussanik, nilliasussanik soqarpianngitsoq. Illersuis assut eqqarsaatigisarpara arsartuulluni qanormita ippa. Taamatut nunani allaniilluni kikkullu nilliasussat naak. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Immaqa arsartuulluni una arsarnissaq, pingaartinnerullugu uku isiginnaartut eqqarsaatigivallaarnagit arsarnissaq taamaallaat eqqarsaatigalugu ajorneq ajorpoq. Aap, aap. Soorunalimi nuannertaqaaq isiginnaartoqarluni, illersorneqarluni, kisianni aamma ilikkarnarpoq, isiginnaartoqanngikkaluartoq unammiarluni. Una alla nutaaq assut paaserusutarput aamma, ilaavoq pissanganarsiartortussaapput pinngitsooratik unamminisi aamma soorunami angutit unamminerat. Aatsaat tusagaarassi-Jaka, blåkort, korti tungujortoq. Aap. Nittarneqaraangat qanoruna isumalik? Tassa blåkortimik tunisisimagaanni isumaqarpoq kattuffiit aalajangiissasut, unamminerit tulliani peqataassanersut imaluunniit peqataassannginnerlutik. Blåkortimik tunisisimagaanni tassa taamatut isumaqartarpoq. Karantænissappat imaluunniit unamminerit tulliani ilaasinnaappat. Nalilersuinertaqartariaqartoq. Aap, tamatigut nalilersuineqassaaq. Aappi. Aap, ja. Tassa aappaluttoq, aap, peerallassuutit. Ja, aap, ja. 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 Apeqqutaagami, qanoq sakkortutigisumik qanoq anisitaanerluni unamminermi tassani. Taava aappaluttuligaasinnaapput, taava tassani nalilersuisoqassanngilaq. Taava kisianni blåkortimik tunisingaanni taava nalilersorneqartariaqarpoq. Tulliani ilaassava imaluunniit tulliani unamminermi ilaassanngilaq. Aap. Tassa tungujortumik nittarsaaffigineqarsimagaanni taava, unamminerup sinnerani ilaasinnaanngilatit? Ja, soorlu. Aap, tassami aappaluttumik tuniseriarluni, taava naggataatigut tungujortumik tunisittarput. Aa, taamatut. Aap. Okay, aap, ja. Taava tassa. Aniniarit. Aniniarit. Ila ajoraluassusia. Sorujussuarsimagaanni. Kusananngitsumik, timersortartorpalaanngitsumik iliorsimagaanni. Annerusumik, blåkortimik tunisittoqarsinnaasarpoq. Okay. Ja, imaallaat taanna paasivarput. Aap. Tungujortoq suunersoq. Illit taanna korti tungujortoq. Takoreernikuuit? Naamik, aamma tusarneqaavinngilara. Ja. Ja, suu. Aap. Aa, ja. Aatsaat qanittumi ima atuleramikku qanittumi immaqa ukiut marluk pingasut cirka. Aap. Aatsaat atuleramikku. Ja. Taava ilissi nutaajuvoq. Nutaajuvoq. Taava ilissi arsartutut, nassuiaanneqarpisi qanoq sakkortutigisumik pisimagussi taava tassa, tungujortumik tunineqassallusi? Imaluunniit nalusarpisiuk? Aappaluttuussanersoq, tungujortuussanersoq. Aap, nalusarparput, tassa taanna dommerip aalajangigassaa, qanoq sakkortutigisumik iliortoqarsimanersoq. Soorunalimi nalunngilarput uagut nammineq timersortartuulluta killissarput sumiinnersoq. Kisianni arlaatigut suallassimagutta dommerip nalilertussaavaa, aappaluttuuginnassanersoq imaluunniit tungujortumik blåkortimik tunisittoqassanersoq. Joo. Tassa Andrea pissartanngorniunneq, inuppassuarnit malinnaaffigineqannguatsiarpoq. Aap. Tappikanilu aamma TV-kkut, KNR2-kkut ilaatigut. Tamakkua Horsui kisimik ila naammassippata ilissinnut tulleq suliassarsuua? GM-i naammassereerpat? Aap. Aap. Nunani allani unammisartuunissaq sungiusarfigerujussuassavarput, aasaru imaattoq ataatsimoortussaavugut aamma, eqqaaneqarnikuuvoq Islandimi immaqa unammiartoqarnissaq, tassa taakku tulliani anguniagassat tulliupput. Jee, pissanganaq. Assut. Ila, ja. Ja. Ingerlalluarniarisi. Qujanaq. Tassa sammisami allamut saattussanngoratta. Maajimi peqqissuugit qulequtaralugu ukiut tamaasa Sisimiuni susassaqartitsisoqartarpoq peqatigiiffiit suliffeqarfiillu peqataaffigilluartagaannik. Susassaqartitsillutik aaqqissueqataasut ilaat maanna malittarilaassavagut. Ulloq kigutigissarfissuaq ippassaq ingerlanneqarmat kigutit paarilluarneqarnissaannut tunngasunik pisarnertut kigutileriffimmiut paasititsiniaapput, saniatigulli maajimi peqqissuugit peqalaaffiginiarlugu Gretap isumassarsiaanik 10. klassimi atuartunik arpatsitserusussimapput. Ingerlaannaq uanga taanna pileritsaakkakku aatsaavissuaq misilippara. Aamma Qeqqata Kommunianut ima attaveqariarama nalunaarlunga taamatut aamma tigulluartorujussuugaat tassunga atatiinnarparput maji peqqissuugimut. Atuartut arpanneranni aqqutissaat aalajangersimasuuvoq sumiiffiillu tallimat aqqusaagassaраат. Siulliit aajinnga ikani. Taakkunanilu kigutinut tunngasuni apeqquterpaalunnik atuagassaqarput akisassaminnik akissutissanilu pingasuni ataaseq eqqortuusarpoq. Apeqqutillu ilamininngui Gretap makkuunerarpai. Soorlu immuuttuutit qassiuppat, kigutit ataavartussat qassiuppat, ullormut qasseriarlutit kigutigissartassavit, kigutit qaqorsaataat qanoq fluoreqartigisut atortassaviuk. Kigutinullu sunniisinnaasut ilanngullugit apeqqutigineqarput. Imeruersaat igassaq ullormut suna peqqinnarnerua, suitavaani imertigussi. Sorleq ajornerua, sikaritsi, snuusi imaluunniit tamarmik. Aqqutissaat aqqusaagassallu aalajangersimasunik tulleriiaartiterneqaramik allattugaasigut takuneqarsinnaapput tamaasa aqqusaarsimaneraat. Tassa snuilersinnaanngillat, arlaannuinnaq pisinnaanngillat, toqqaannarluunniit sumukarsinnaanngillat. Pinngitsoorata taakkua tallimat pisimasussaavaat tamarmik assigiinngitsunik apeqquteqarmata. Apuukkuni taava allaqqissaassavaat holdip kikkut qanoq akisimanersut. Navarana aamma Najannguaq maajimi Peqqissuugit Sisimiuni ingerlanneqarnerani ataqatigiissaarisuupput. Qaammammilu maajimi peqatigiiffiit suliffeqarfiillu ullut tamarluinnaasa sammisassaqartitsisarnissaat sioqqutsillutik marsi aallartilaaginnartorli pilersaarusiorpaat. Taamaasilluta taakkua saaffiginnittut malittaralugit maaji nuanni programmi ingerlattarparput. Soorunalimi nuanneqaaq taamatut aaqqissuigaangamik, inuppassuit aggikaasarput, ilaqutariit, meeqqat, utoqqaat. Programmini inississuinermi peqatigiiffiup piumasaa malinniartarpagut taavalu programmimi nalunaaqutaq tamarmik allattortarlutigit. Kigutileriffimmiut aaqqissuussinerat Gretap oqaluttuarileruttoraa atuartut arpatsinneqartut siulliit apuupput. Allattussaq. Eqqortumillu akissuteqartunut sukkanerpaanullu pinnatassaqartitsipput saniatigullu paasissutissartalinnik puussiaarannatsinneqarlutik. Soorlu atoqatigiinnermut tunngasut imminut illersuutaasinnaasut ilaa soorlu usuupuuvi. Kisianni aamma allat makitsinikku aamma pinnatassaqaaluttorujussuuvoq assigiinngitsunik. Atuarnerup sulinerullu nalaani kigutileriffimmiut arpatsitsinerat iluatsilluarpoq. Maajilu aatsaat aallartilaaginnarmat tamatta peqqissuunissatsinnik oqariartuut aallaavigalugu susassaqartitsinerit maajip naanissaata tungaanut Sisimiuni ingerlaqqissapput. Taakkua susassaqartitsisartut assigiikanniikajaartarput ukiut tamaasa, taamaasilluta assorujussuaq iluanaarpugut maani illoqarfitsinni susassaqartitsisartut taama annertutigimmata. Sunngiffimmi susassaqartitsineq aamma inuttut pissarsiaqarnarami taamaammat sunngiffimmi susassaqartitsisarniaritsi nuannertorujussuusarpoq. Maajip ulluisa sinnerini Sisimiuni susoqartarnissaanut pilersaarusiaq illoqarfiup aviisiani Sillermi aamma kommunip Facebookimi quppernerani takuneqarsinnaavoq. Suleqatitta Ole Petersenip Sisimiuni suliaa taamaalilluta takoreerparput. Paarisap pisortaanut saattussanngoratta Tina Evaldsen, halløj. Halløj. Sapaatip akunnera 18 massakkut ingerlapparput maajip taamaalinerani tassa piuartoq. Qulequtarsi ukioq manna qanormita nassuiarsinnaaviuk? Qulequtarput ukioq manna tassaavoq ataatsimoorfiit peqqinnartut akuutitsisullu. Taanna qulequtaq ukiuni kingullerni sammilernikuuarput assut meeqqanut inuusuttunullu taakkua peqqinnartunik akuutitsisunullu arlaatigut peqataaffigineqarnissaa pingaartillugu. Aap. Meeqqat qanorpiaq taava akuutinniarpisigit? Tassa ukua pingaaruteqarpoq sumiiffinni assigiinngitsuni aaqqissuinissaat namminneq tassani najukkaminni arlaatigut sammisassaqartitsiniarnerminni taakkua meeqqat akuuffigisinnaasaat sunngiffimminni isumaqarluarlutillu iliuuseqarnermik imaqartut sammisassaqartitsinermi taakkua namminneq peqqinnerulernissamik imaqartut aallaavigalugit aaqqissuinissaat tassaniikkami. Uku illersuutaagamik assut pinaveersaartitsinerup iluani meeqqat sammisassaqartinneqarneri, taavalu inersimasunik toqqissisimatitsisunik tatigineqarsinnaasunik aaqqissuusoqarnissaa meeqqanik sammisassaqartitsinermi taakkua imigassamut, pujortarnermut, aanngajaarniutinut assigiinngitsunut taakkua pinaveersaartitsinermi assut imaqarami. Siunertaqarsimassuusi meeqqat mikineranni taamatut, tassa paasitsinniaaffigalugu. Aap, ima siornatigut suleriuseqaratta ilaa soorlu immikkut imigassaq pillugu qanoq ulorianartigineranik paasititsiniaaneq, pujortarneq ulorianartuuvoq pujortassanngilasi, ila inuk ataasiakkaat piumaffigalugit pujortartassanngilasi ulorianarpoq. Kisianni una allatut eqqarsartariaasiugami, namminneq meeqqat akuuffigisartagai avatangiisii isigalugit taakkua qanoq peqqinnarnerusumik peqqinnerulersitsinissamillu aallaaveqartunik sammisassaqartitsinissaq taanna pineqarami. Misissuinerit assigiinngitsut soorlu Islandimi taavalu Issittormiuni nunani, taakkua assut iluaqutaanerpaasutut paasineqarnikuugamik, taamaattumik aamma uagut nalimmassarlutalu pissutsinik qanoruna suleriuserput isigissagippat taakkua tassa taamatut suleriuseq allanngornikuuarput. Aap. Erniinnannguaq, soorlu suut ornittakkat suunersut paasiniaaffigissavarput. Andrea, meeraqarpit? Aap. Ja. Ataaseq. Aap, qanoq angitsigaa? Arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Okay. Arfineq-pingasunik ukioqalissaaq. Ornittagaqarsimassooq taava? Timersortarfiit. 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 Ja. Okay. Fritidshjemmi. Aa, ja. Nuannaraa. Nuannaraa, aap. Aap. Qanoq ukua sulinniarnerat, erniinnannguaq annerusumik tusarfigissavarput, qanoq isumaqarfigaat tusakkatit ukua? Torrak isumalluarneq, pissanganaqaaq soorlu piaat sanersut. Aappi. Tassa taanna Tina, ornittakkat, meeqqat ornittagaat sorliimmi taava eqqarsaatigaasiuk? Tassa una pingaarnerpaavoq, tassani najukkami suut pigineqareernersut, suut sammisassaqartinniarnermi, qanoruna, namminneerlutik suna kissaatigineraat, sunalu piviusunngorsinnaanersoq aallaavigalugu uagut Paarisami taakku kommuniniittut innuttaasullu suleqatigalugit ineriartortitsisinnaaneq. Soorunalimi pioreersunik peqaqaaq, kisianni taakku paasissutissanik suna peqqinnerulersitsinissamik tunisisarnersoq, taavalu aamma, qanoruna, uku aaqqissorneqarnissaat, sunngiffimmini iluamik sammisassaqarnissaanut taanna periorsarnissaa aamma uagut suleqataaffigivarput. Kisianni aamma taarusukkakku, qanoruna, angajoqqaat ilaqutariiussutit iluanni aamma taanna pilersitseqatigisinnaanerit taakkua aamma pingaartorujussuullutik. Aap, tassa peqqinnarnerusumik eqqarsarnissaq pulatinniarsaraarsi tamanut. Joo, ja. Aap. Taava soorunalimi siunnersuuteqarpugut ukua U18-imi qinnuteqarnikut nassiussorpagut innuttaasuminnik unnussiulaartitsinermik paasissutissanik tunisisinnaanerminnik atortorissaarutinik nassiussuivugut. Soorlu suu? Soorlu ataatsimeeriaatsimi ukua soorlu saqqummiunneqarsinnaasut, suunukua illersuutaasinnaasut, suunukua taava navianaataasinnaasut, taava qanoruna ilillutik taakkua isumaqatigiillutik meeqqaminnik qanoq taava pinaveersaartitsinermi imaqartunik suliaqartitsisinnaappat soorlu. Namminneq aalajangerunikku, namminneq isumartik kinaassusertik aallaavigalugu aaqqissuugunik tassa taanna piviusunngornissaanut qaninnerujussuugami. Taavalu aamma una pingaartittorujussuuarput naleqartitagut, kinaassuserput, kulturerput aallaavigalugu sammisassaqartitsisinnaaneq. Taamaattumik ukua soorlu nunarput, pinngortitarsuarput, aavariarneq, aalisariarneq, kulturitsinni taakkua sammisassat assigiinngitsut pingaaruteqartorujussuummata aamma ilaqutariiussutsit iluani. Meeqqap angajoqqaaminik aamma ilaqarluni taamatut sammisaqarneq kulturerput aallaavigalugu aamma taanna pisorujussuuarput. Aap. Imaattoq, qangaanerusoq, naa, paaseqqaalaassavara sinerissami qanormita soqutiginninneq issimava ilissi taakkununnga neqeroorutissinnut? Aap. Illoqarfiit arfineq-pingasut qinnuteqarput, taava nunaqarfiit 25. Suu, suu. Ilua taamaasilluta aamma una U18 ukiut 30-ssaat ingerlavoq. Ja. 92-imi aallartikkami. Taamaattumik aamma soorlu ilaannikkut taakku suliniutit assigiinnaavittut apeqqusernarsinnaalaartarami. Naa, ingerlatiinnassavarput, kisianni takusinnaagatsigu qinnuteqartut taavalu uagut periarfissatsialaagamik ila paasissutissanik tunniussisinnaaneq, taamatut, taamaattumik ingerlatiinnarparput soqutiginnittut amerlagamik. Aamma nunaqarfiit amerlasuut soqutigeqigamikku, taamaattumik ajunngitsorujussuuvoq. Sapaatip akunnera 18 tassa suli ingerlavoq. Suli ullunnguaqarpoq. Qanoq kaammattorsinnaavigit inuit, kaammattorsinnaavisigut soqqulluta? Tassa taanna iliuuseqarnissaq. Taavalu ataatsimoorluni iliuuseqaqatigiinneq, suliniutinik ataatsimoorluni aallartitsineq, taavalu isumaqarluartunik, qanoruna, peqataalluni isumaqarluartunik pilersitseqatigiissinnaaneq. Ulluinnarni atuarfimmi soorlu ila angajoqqaat suleqatigiilluaraangamik meeqqanut taanna illersuutaasorujussuugami. Klassit iluanni soorlu meeqqat, ukua meeqqat atuarissaarnissaannik misissuinerit kisitsisit takusinnaavagut soorlu immaqa qassit klassiniuna imeq niakujuttalertut. Taava angajoqqaat taanna, angajoqqaanut paasissutissat tunniukkaangatsigu taava angajoqqaat isumaqatigiillutik qanoruna isilluta ikioqatigiilluta taava meerartagut imeq naversaartinniarigut. Soorlu taamatut namminneq iliuuseqarnermik aallaaveqarluni taanna upperinerugatsigu. Imatut taamaaliussanngilasi-minngaanniit. Iluatsikkilitoq, ila? Ilumut. Nuloq tamakkerlugu. Tassa taamaalilluta Illeq naanialissagatsigu. Pulaartutsinnut Tina Evaldsenimut, Andrea Heilmannimut, taavalu aamma Marianne Jensenimut, aammalu Narsaminngaanniit peqataasumut Steen Jensenimut qujanarujussuaq. Assammik arsartunik malinnaarusukkussi KNR TV-kkut Nagdlunguaq aamma Aqissiaq unammisut malinnaaffigisinnaavasi, isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.